kuba khona ukuthandabuza ebazalwaneni, kuba khona ukumdoubta uThixo. Mhlawumbi ndingathi ukudoubta oku kufikela ekubeni into kokubana uThixo umuntu exhwalwa zinxwaleko zabo ubomi. Amen. Then the more umuntu ebona i-challenges, the more aye emdoubta uThixo. Hallelujah. The more uThixo emdoubta. The spirit of doubt ke bazalwane sapke sasibona kuPetros apho iBhayibhile ithi babe babona ukuthi uYesu Kristu ehamba phezu kwamanzi kwaye inkangeleko yakhe uYesu Kristu yayitshintshile that moment. Kuthiwa wayekhazimula futhi ehamba phezu kwamanzi, bona bafikelwa kukoyika futhi bamthandabuza. And then ekuboneni kwakhe uYesu Kristu ukuthi bayoyika and then bayadoubta, athi ningoyiki ndim. Amen. Ekubeni betshilo uYesu Kristu kuba ningoyiki ndim, athi uPetros kuye ukuba ke nguwe Nkosi itsho ndizi. Atsho uYesu Kristu kwa oko Petros into kokubana iza. Ehlile ke uPetros emkhombeni wahamba, but ekuhambeni kwakhe ithi iBhayibhile endifundayo uye wathi ekuhambeni kwakhe imimoya yabhudla. Then wofikelwa kukoyika uPetros wabheka bheka. Itsho kanjalo iBhayibhile. Ekoyikeni kwakhe waze wabheka bheka and then waye watshona. Amen. So kunezinto ezisibanga into kokubana sithi sisaya kumsindisi wethu, sisajongile sisiya kuye uYesu Kristu. Amen. Ngenxa yemimoya ebhudlayo sifikelwe thina kubheka bheka, and then ke ngoku we drown immediately sibheka bheka endleleni esiye sizike. Hallelujah. But apha uPaulos ugxininisa into kokubana lowo ubudlayo ubomu ubudlela inkosi kwalwana yelowo ufayo ufela inkosi. Amen. So umphulaphuli wa iFaith FM ndifuna ukuthi esba uPaulos ayithetha lento ethi usukumgxeka lowo udlayo konke nalowo udla imifuno yodwa, udlela inkosi nokudla konke udlela inkosi, because in this journey sihamba ngendlela ezingafaniyo kodwa umnye ke ijaji phambi kwethu nguye uYesu Kristu. Then akukho namnye onalo ilungelo lokugweba isicaka somnye, because apha thina we are servants of God. Therefore akekho onayo ilungelo lokujaja kuzo ezi servants, because lonto uyidlayo okanye lendlela uyihambeyo uyihambela inkosi yakho. Hallelujah. Then ndithanda indawo ethi lowo ufayo ufela inkosi, kwanalowo ubudlayo ubomu ubudlela inkosi. Lo ufayo ufela inkosi, kwanalowo ubudlayo ubomu ubudlela inkosi. Ndingaphinda ndirelate apha kweli lizwi kwincwadi yase-Efese chapter 2 apho simva apha kugxininiswa uba usindiso olo nalo luza ngobabalo lukaThixo. Ithi ivesi xa iqalayo pha athi nani unidlise ubomu nifile nje ziziphoso zenu enafudula nihamba ngazo ngokwesimo selihlabathi, ngokomphathi wegunya lesibhakabhaka womoya lo usebenzayo ngoku kwabo abangevayo. Athi esafudula nathi sonke sihleli phakathi kwabo ezinkalukweni zenyama yethu sisenza kwabo ezinkalukweni zenyama yethu, sisenza ukuthanda kwenyama nokwengcinga, saye ngemvelo sikwa ngabantwana bengqondo njengabanye abo. Apha uyayiveza kwakhona apha kwincwadi yase-Efesi uPaulos into kokubana sasifile thina kodwa ngobabalo lukaThixo sadliswa, and then siphinde sefa nje kungenxa yeziphoso zethu. Amen. Nditheke kaniqala ukuvula umlomo ndathi
apha kule journey of salvation siye sifikele kumdawuthi uThixo ngenxa into kokubana kunelizwe lithi inyama nayo ke ibuthathaka. Amen. Inyama nayo inqwenela ekubonayo. Hallelujah. Eside sithi xa sifikelwe kuyiseka inyama sizibone sisenza izinto ezingamzukisiyo uThixo. Hallelujah. Sibone sisenza izinto ezingamzukisiyo uThixo, and then xa sisenza okungamzukisiyo uThixo sihlele kufeni kwethu, because iyayingqina iBhayibhile apha uba safa nje kungenxa yeziphoso. Ziziphoso zodwa ezibangela into kokubana sibe sifile enkosini. Hayi ukufa, kuthethwa ngokufa mphulaphuli okukwa physically, kodwa kuthethwa ngokufa kokuhlala enyameni, ukufa kokwenaso kanye kokwenelisa imfuno yenyama. Hallelujah. Safayo nje ziziphoso zethu, kodwa ndimthanda apha xa ebuye sithi sifile nje sifele enkosini. Sifile nje sifele enkosini. Uyayedwa kungenxa into kokuba uyayedwa onako ukugweba phambi kwethu. Hallelujah. Uyayedwa ubawo wethu onako ukugweba phambi kwethu. Amen. Akumele thina sesigwebe lowo udlayo konke akudlayo. Asimele thina ukuba sibe siyagweba, ngoba ukhona ohleliwe ethronini yakho ukugweba, ohlelile esihlalweni sakho ukugweba, oyawuthi ngexesha elifanelekileyo agwebe ngokulungileyo, ngoba kukhona mnye onalo ilungelo lokugweba kwesicaka sonke. Hallelujah. Emphulaphula wayo Faith FM ndifuna ukuthi into kokubana ofayo ufele enkosini, naloyo udlayo ubudlela enkosini. Okubalulekileyo ukubana masihambe sityane nenze, sihambe emendweni wayo Nkosi. Athi uPawulos xa ethetha phaa kwincwadi zama Roma, if andiphazami, Romans chapter 10 verse 23, uthi noko zonke izinto ndimele ukuba ndizenze kodwa zindifanele zonke. Ndimele ukuba ndizenze kodwa zindifanele zonke. Amen. Ugxininisa kakhulu into kokubana kumele xa ungumntu ohamba noKristu ube ngumuntu oncathu, uyazi into kokubana ewe zona izinto umele ukuba uzenze kodwa nothi zonke zikufanele. Hallelujah. Nalowo ke ufayo ufele enkosini, nobudlayo ubomi ubudlele enkosini.